Olay tho mung nini mung shabai shuzang nakrai kedalja nini tomung rok tang charuo tang shatama cheng him lai nai nini ani lamang kerengge tong sha tang shatama cheng him lai nai nini ani shang mang mang chui tong sha ha yeah. Sana singdiano Hamzek shilam witlang diano Shat umidagirwana nono Hamzek salam witlang nai nono Jorati kisana singdiano
nono guyani kapang khakobor chakha kema jani ngowani mongsha shilia khao puila nono guyambo khapang khakmai thangka tuma janiya no khawa wan shukwanliya tini o jadu ham jamaden bono orang cha ham jak mano hino bono bahai shinai bahai khinunai khale ko bord mano bufuru shano khani kongrono imang pangire dino kapang khana roi nai di ham jang mano manana ham jang mano manana orang cha ham jak ma din bono o jadu ham jang mano hino bono tongte chate nonovan shoge koktang kothoma awao mokol buskango nononu yakhe kema jana angkiriwo angli nono wan shuge ham jak ma lagi tong kha हम जब माओ लगी तोंखा o jadu ham jamaden bono orang cha हम जब मानो hino bono Oila nono guyani kapang khakobor chakha